Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Социальные сети. Социаль селтәрҙәр. Пользователи социальных сетей. Социаль селтәрҙәр ҡулланыусылары. Пользователи социальных сетей. Социаль селтәрҙәр ҡулланыусылары. Мэр Уфы призвал пользователей социальных сетей не вести себя как кисейные барышни. Өфө ҡалаһы мэры социаль селтәрҙәр ҡулланыусыларын хисле туташтар кеүек ҡыланмаҫҡа өндәне. Мэр Уфы призвал пользователей социальных сетей не вести себя как кисейные барышни. Өфө ҡалаһы мэры социаль селтәрҙәр ҡулланыусыларын хисле туташтар кеүек ҡыланмаҫҡа өндәне. Эхо Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».